Nos disculpamos si interrumpimos su preparación para ir a dormir, pero tenemos una transmisión de emergencia. Se detectó un bulldozer gigante armado desplazándose hacia sectores urbanos de Rosario desde las 3:14 am, construido en Roma, Italia. Habitantes de la zona, continúan activas las medidas de emergencia debido al avance del vehículo. Las autoridades recomiendan limitar completamente el uso de Internet y dispositivos electrónicos e información relacionada con la emergencia actual. Si utiliza una computadora, celular, tableta o televisión inteligente, úselo solamente para buscar información oficial. Leer alertas. Revisar transmisiones de emergencia. Consultar noticias sobre lo sucedido. No uses redes sociales, plataformas de videos, servicios de música, juegos en línea o transmisiones en vivo no oficiales para actividades diferentes a seguir la situación actual. Mantenga el volumen en mudo o extremadamente bajo. Mantenga el brillo reducido. Mantenga las ventanas cubiertas. Mantenga las puertas aseguradas con trabas. Si tiene juguetes con luces, música o sonidos electrónicos, apáguelos inmediatamente y retire pilas o baterías si es posible. No baile. No cante. No grite. No golpee objetos. No haga ruidos innecesarios. Intentar detener el bulldozer podría provocar la destrucción de muebles, vehículos, pertenencias personales, ventanas, estructuras completas. No salga para observarlo. No intente grabarlo de cerca. No siga luces o sonidos provenientes del exterior. Si escucha motores graves, sirenas industriales, vibraciones o golpes metálicos, permanezca en silencio absoluto hasta que los sonidos desaparezcan. No consuma agua o comida expuesta al exterior si sospecha contaminación. Comer alimentos contaminados o beber agua contaminada puede causar diarreas, tos, deshidratación, pérdida de conciencia y la muerte, lo más probable. La muerte es el final permanente de las funciones vitales del cuerpo y ocurre cuando el organismo deja de funcionar. No retire las trabas del refugio hasta que el bulldozer desaparezca. Las autoridades nacionales informan que el presidente de Argentina se encuentra refugiado en una ubicación segura. Todos los presidentes provinciales, autoridades nacionales y vicepresidentes también fueron trasladados a refugios protegidos.